Villadsenip allaatigisanatuarpaa 1990-imi. Isermat nulia qulisserpoq. Ernoqineraluarpaa kisianni takunngilaa. Naanukappiaraq aappeeraaq. Aatsaannguaq qajartuarniarluni oqariarluni anigami immaqa qajartuarpoq. Kisimiippa? Naagga, perpallallu marluullutik anigamik, Saqajak oqarpoq. Soqqaq anilluni qinilerami qajaaqqat marluk tiggaap kuuata sioraani sikualuit akulloqquallugit parruttaqattaartut takuai. Taakkuussapput. Tassami mikinerminit qimaamisinnaannginnamik tamassa suli unammiuaarput. Soqqaq nipikitsuliorpoq. Soqqakkut quninngikkunut ilaallutik itullip iluanut ingerlallutik Ilimmanaq sarsutilerlugu iluliummineq pujorsersimasoq takuaat. Aammalu naajannguit qaqqaa puttup milorsimavaa samanngajaannguarpoq nalunarani pujorsarnaarniartoq. Ingerlaannarlutik itullip iluanut apuummata samanngajaaq anorsarisalaalereersimavoq. Imaallaat ippeqinata itussussiniassaagut, quninngi tulluusimaarpoq. Aammami sila nillertissimammat imaallaat ippeqinatalu kiaguppallassanngilagut, Soqqaq isumaqataavoq. Aallariata Ersuata sinaanut pigutta ikaarniaannassatsinnut anorsarinera aalajangiisuujumaarpoq. Anorlilersumi tasi taanna tassanngaannaq mallalersartoq nalunngilarput. Ajorigutsigu qatsorsiisaa sinaani umiarmiugallarumaarpugut, quninngi oqaluppoq. Assartugassat tamaasa naammassillugu Tasersuup sinaaniilermata samanngamik anorsarikululersimavoq. Tasersuarlu qaalluarpaluppoq. Taamaatillugu Aallarisap Tasersuata ikaarniarnissaa nuannerunanngilaq. Aammami ualissutereerpaatigut nukinguteqanngilagut eqqissiluta qasuersaarniarallarta, quninngi kaammattuivoq. Aatsaammi tassa, Soqqaq iluaqusuppoq. Taava anori tunullugu umiaq uertillugu ilineqarpoq. Qulequaa tamaat tutsillugu. Taava qulequaata illua inuit pulasarfissaat marlunnik ajagutarneqarpoq. Ammanera assersorneqariarmat eqqissisimaarfissanngorpoq. Kaannarpallaaqaaq, Saraak neqiliorniarallaat, Soqqaap nulii inappaa. Sivitsunngitsoq neqit qalammata naammatillutik neqitoreeramik qatsorsiisaa qasuersitsiarniarlutik nallakaapput. Tamatuma nalaatigut nukappiaraq kammanilu perpallak umiaq qimatsiarlugu naaligarput. Uangaana ilinnit nakersuuteqarnerusunga ilaa, takuuk, naakkiakkakka tamatigorluinnangajak eqqortarpakka, perpallak tulluusimaarpoq. Aammami illit uannik utoqqaanerullutik sivisunerusumik sungiusarsimagavit taamaapputit, nukappiaqqap akivaa. Nukappiaraq taama oqarlunilu avammut Tasersuup tungaanut qiviarpoq. Anorsarinnerulersimavoq, qaraalasarnerillu qaalloriit malittariillutik tatsip qalipaataanut tungujortoq taartumut tulluarluinnarput. Uuma Tasersuaq qajartuarfigalugu nuannerunarmat, nukappiaraq oqariataarpoq. Perpallak avammut qiviarpoq. nakkussilertorluni pilerpoq: Manialaannguit kaatalisaarfigalugit nuannerunarmata ilallugu serpalatsikkaluaraanni tarajorninngitsoq. Qajartuaqisa? Nukappiaraq pilerisaarivoq. Uanga taama mallertigissamut suli qajartuarsimanngilanga, kisianni misilikkusoqaara, Perpallak pileritsappoq. Kisianni qajartuarumalluta ataatakkunnut oqaraluarutta akuerinavianngilaatigut, nukappiaraq nalunasuarpoq. Taaka tamarmik sinipput. Sininnerini qajartualaarta, suli itinngiittut tikikkutta malugineqarnavianngilagut, Perpallak pilerisaarivoq. Qaami, erniinnaq tikissaagut, nukappiaraq taama oqarlunilu qaannamit tungaanut aallarmat Perpallaap malippaa. Avalammata pujorsarneq anersarikuluttorsuuvoq. Akulisaannaapput Tasiusami tuulitik atorfissaqarsorinagit qimassimammatigit. Tasersuup sinaanit avalakkamik nukappiarassillutik nuanni kisiat pigalugu erniinnaq kaasalisaalerput. Oqqummut ingerlagamik maluginngilaat umiarmiuitsik qimalertoqalugu. Oqqummut maliarsuit iluatsillugit kaasaligunik kapputeriarlutik paatitik tallillugit avalassaartikkaangatik tigik sangujartuarlutik anillattaraat. Nuannisaruttorlutik nukappiaraq malugilerpoq masattorujussuanngorluni. Ilami aamma nuluni masappalulersut malugisimavai. Taava assamut saannialerpoq. Anorili maliarsuillu assornialermatigik suli ajornerulerpoq. Malugaaq immappaluttorsuanngorluni. Allatut sapilerami anori silerallugu ammalortup tungikannianut ingerlanialermat Perpallaap ingiallorniasaarpaa. Aammalumi taanna qulaakkuatinnermit immappaluttorujussuulluni malugisimavoq. Tamaviaarlutik nuna tikinniaraluarpaat, qajaalli immannermik naalakkersoruminaallipput. Ilungersuugaluaqaat nunali ungasigunnaarlugulu nukappiaqqap qajaa napparluni qissallalermat paatini tallillugit makittariseriaraluarlugu qaarteriarami kinnguvoq. Pisorpallaap tikeriaraluarpaa qaartillunili aamma taanna kinnguvoq. Nukappiaqqat marluk qaannaminnik niullutik anerteriniaraluarput. Maliarsuillu malittuinnaat uligarmatik iluamik anerterisinnaannginnamik nukillaalertorput. Sivitsunngitsorlu ipillutik Tasersuup qalliup itunninnguata tungaanut saassilerput. Unnulluni tamassa anori killisorsuanngorpoq. Soqqakkut quninngilu sinilertoreersimallutik anillapput. Silalu misissuataalertorlugu quninngi pilerpoq: Immaqa uffa unnuk manna ikaarniarsinnaasugut kiakkusummilu unnuilluta. Taava aqagu ullaarnganit qinngua anguniarsinnaassavarput. Ilumummi maanna allarisap Tasersuata ikaarniarnissaa ajorunnaarunavippoq. Soqqaap taperserpaa. Soqqaq nipangerpoq. Tamanut qinilertorluni apereriataarpoq: Naammi nukappiaqqat? Assuukki, tikalaat aperissavara. Quninngi taama oqarlunilu ilummut suaarpoq: Naak Perpallak? Isersimanngilaq. Aamma nukappiaraq peqanngilaq, Saqajak oqarpallappoq. Soqqaq akunnattoorpoq. Nipaatsiarluni oqarpoq: Qajaat takuniariartigit. Soqqakkut nukappiaqqat qajaat takuniaraluarpaat, kisianni tamarmik peqanngillat. Taava suna tamaat qineraluarsinnarlugu ersinngimmata Soqqakkut Quninngilu qaannamik ujarlilersut arnartaat Tatsip sinaatigut Saqqap tungaatigut aallarput. Saqajak qiasunngunermit saperluinerpoq. Qulariunnaarpaami namminneq sinilermata ernikkui qaannamik aallarsimasut. Taamalu Tatsimi qanorluunniit ilillutik ajunaarsimassallutik. Aappaannaami ajunaarsimappat aappaata kalerriukkiartortussaasimagaluarpaa. Angutitatik Kiakkusuup itunnerata eqqaani ujarlersut Saqajakkut Tasersuup qalliup tungaanut tamanut qineqalutik ingerlalertorlutik. Saqajap qajaagunartoq qerrualuit avannaata tungaani takusoqilerpaa. Soorlu inga qajaq, siumut tikkuartorpoq. Aap, aammami aakinnga, taassuma kangiata tungaani qajaagunavissoq, Tikalaat tikkuartorpoq. Takusatik tuaviuallallutik ornipallappaat. Aarillumi. Tikileramikkik ilumut qajaasut paasivaat. Aajuna nukappiaqqap qajaa, Saqajak qissamik tupilluni oqarniasaarpaluppoq. Qaannat tikillugit misissuillualeramik takulerpaat qaannat kangaleriilaarlutik tipisimasut. Taakkulu eqqaanni nukappiaqqap perpallaallu timaat tanileriisungarlutik sissami tipeqqasut. Tassami tamannguamik ajunaarsimapput, Saqajak taama oqarlunilu ernermit simaa nusukarlugu qaqillugulu pakkuppaa. Uppuserpoq. Erniinnarlu upippalunneq oqalunnerluppalunnerlu kisimi tusarsaalerpoq. Pisimasup alianartup tamatuma qaanguani unnuakkut Soqqaq kisimi itullip iluata sissaani qeqarpoq avamuinnarlu nakkussilluni. Talornartumik taattoqarpoq. Inuusunillu kikkunnilluunniit qanillisassaanngitsutut isikkoqarpoq. Uninngalertorluni eqqani qinilerpaa. Inoqanngitsoq paasigunarlugu sissap sinerpiaanut sioqqanut seeqqumiarpoq. Talini saamerleq immamut manguppaa. Taannalu atuarlugu avammut tussilerpoq. Erinanersinngitsoq tulukkaasarsuaq immap ikeratigut qanilliartulerpoq. Sissaq tikinngilaarlugu nuivoq, isikkorsualu assut ersinarpoq. Sooruna? Apperaaq. Aallarisap tasersuani nukappiaraq perpallallu ajunaarsimapput. Majuarit, tassanilu najugaqalerit. Inuit piumasatit illit isummat naapertorlugu kikkuussusii pinnagit ajunaartittarigit tasersuaq anorlersillugu mallersillugulu. Tassaniillutit taanna kangilerukku tasersuarmut qallermut pigina. Tassani naammattunik timmissanik aalisakkanillu inuussutissaqarputit. Allillutit ersinartorsuanngorlutit tasersuarmut tassani misillersitsisarina, uagut peerussimalerutta. Nipangitsiarluni: Sinneri illit nammineq isumagiumaarpat? Aap, taamaaliussaanga. Tulukkaasa taama oqarlunilu sissap itinerata tungaanut aallarpoq. Erniinnarlu ersigunnaarpoq. Soqqaqummut aallarami kiinaa eqqissisimanequlersimavoq. Nalujunnaarpaa kisimi alianartumik nalaanneqartussaajunnaarluni. Kikkuussanersulli nalusani aamma siunissami eqqorneqartarumaartut immisullu naammagattaallioraluartarumaarlutik iluaqutaanngitsumilli. Tulukkaasarsuup aallarisap talersuani suliassani suli ingerlallugu najukkani ikkanngileramiuk aasalerluni tatsit immaquttorlutik suppilernerit iluatsillugit talersuarmut qallermut itunnimmininnguatigut ituippoq. Malugineqarnanilu talersuarmi qallermi iteqisumi najugaqalerpoq. Tulukkaasarsuaq taanna immap tulukkaasaasup allatut innginnami sunilluunniit nerisaqarsinnaavoq. Taamaakkamilu allangaluttuinnarpoq. Eqaluit timmissallu inuussutigineruai. Talersuullu alannguata tungaani qutaarluusap itersisimaarnartup ittup saannguani najugannaaqalerpoq tamanna iteqimmat. Timmissat saanikui arrortissinnaanngisani inimi qinnguata tungaanut meriarisarpai. Qaannat aallaaniarfiliarlutik saaqqutilersut pikorpassuit takullugit qimarratigisarpaat. Ilami qaannat qulaatileraanganni quilerrattallutik qimaasut isigisarpai. Aammalu nalunngilai sissap ikkanneri atuarniartaraat qularinnginnamikku ikkattukkut ingerlagunik atimminit periarneqannginnerussallutik. Ilani qaannat pisariniarlugit pilerittavittaraluarpoq. Tassami inuuneq qaanik aamma ilagersariaqarsorigami. Kisianni talersuarmi qallermi tassani ajunaartitsisartussatut erseqqissamik oqarfigineqarsimanngilaq. Noqeqqarluinnalersaraluarpoq. Naalakkamili peqqusaa naalattariaqarpaa. Tassani pinerliisartussatut pinnani nammineq piumassutsiminni tamaanga nutsersimagami. Tateqaataa tinnguani seqinngup kialaartitaani inuuneq nuannarigamiuk ilaanniiriarluni nuisasarpoq seqinersorujoortarlunilu. Allingaarami illutut umiarujussuartulluunniit nuisanini atsigisartoq nalunngilaa. Isumaliortarpoq inuit tamakkerlugit takugaluarpanni qanoq tutungisutsigissagaluartut. Alliartuinnarnini malugisimallugu talersuaq taanna angeqisoq qaqqallu akornanniikkami itisoorsuusoq nalunngikkaluarlugu kiisa aamma najukkani taanna ikkanngilerumaarlugu qulakkeerunnaarpaa. Talersuaq qalleq aamma erseqqissalaarlara. Sarfaa Ilulissat kangerluata ilaaniittoq Tasisumut nerukittumik ammaneqarpoq. Tasiusaq annertoqisoq marlunnik serminik qinngulinnik aamma kangerloqartoq taaneqartareerpoq. Taakkulu aamma taaqqisinnaavakka tassalu Saqqarleq Alanngorlerlu. Kiisalu Sarfaa nalinginnaasumik silammuineq sarfaqaluartoq. Taamatut Sarfaa Tasiusamut ammanera allanngorartumik sarfaqarpoq. Tamaani Sarfaq sakkortoqimmat ukiumi sikuneq tamanna ajorpoq. Taamaakkamilu puilerpassuaqartarpoq. Taamaakkaluarlunilu qanoq ilinikkulluunniit piniarfigineqarsinnaanngilaq. Aatsaalli Sarfat nikilerlutik akunnattoornerini qaannat anguniarfigisinnaasarpaat. Piniartarfillu taanna taaneqartarpoq Aallaaniarfik. Aallaaniarfik Ilimanarmiut Avannarlermiut ilami allaat Qimiut ukiumi anguniarfigisarpaat. Tassunnaaraangamillu Talersuakkut Qallikkut qimussimik ingerlasarput Allakkut aqqutissaqannginnamik. Tasersuup qalliup aallaaniarfiup tungaaniit tunnera annertunngilaq. Aqqutigiuminartuuvorlu. Piniartut aallaaniarfimmi anguniartut ullup unnualluunniit qanoq ilinera pinnagu Sarfalli allanngulerfissaa naammattoorniarsaqisarpaat. Taamaatillugu tassani Sarfap allanngulernerani anguniarniartarput. Ilimanami piniartut ilaat 1940 ingerlanerini aqqa taaneqanngitsoq ullaanngoriartuleraa aallaaniarfiliarluni qimussimik aallarpoq. Tasersuakkuulerluni assarnaannguaraa qimmiminik narajusoortorujussuanngorpoq. Paasisinnaanngilaa qimmimi suna naammaneraat. Tasersuup qinnguata tungaani nerup kinniusaa tikilerlugu suli taamarsuaq ingerlalluni allanngisaqalerpoq. Soorlumi siku akimut atasumik imaannarsuanngorsimasoq. Qimmini pillugit pillugit alatsissinnaalermigit paasilerpaa tasersuaq akimut tamarmi imaannarsuanngorsimasoq. Sikullu aserorternerit ilaat tatsip sikuata qaanut qallorsimasut. Tupigalugit misissuleramigit paasilerpaa isikkaminik seeqqunik qaangerlugit issusseqartut. Tassalu 75 centimeterit missaanni. Tamakku tupigalugit misissoreerlugit qimmini suli narajusimmata kingumut itunnerup tungaanut aallaqqippoq. Tasersuarmi sarfaata itunneranut pigami takulerpaa aputikkut unerrarsuartut ittoq silittupilorujussuaq qummut itunneq atuarlugu ingerlusimasoq. Ingerlavik misissoqqissaaraluarpaa. Uumasorlu taanna ingerlasimasoq kukaqarsimanersoq misissoqqissaaraluaramiuk apummi kukiit ikkuffigisimmaasaannik ataatsimilluunniit takusaqanngilaq. Kukaqarsimanngitsorlu paasivaa. Aqqulli niggorsuarmik ulikkaarpoq. Taava aqqutikoq niggorsuarmik ulikkaartoq atuarlugu sarfaata tungaanut tuikkami illuatungaanut kangerluttakkut qaqqamiut ataaniittukkut immissimasoq paasivaa. Tamani sikuugaluartoq uumasup aqqarfigisimasaa imaannanngorsimavoq. Uumasorsuaq taanna sunarpiaasimanersoq kuisimasunit ilisimaneqanngitsoq. Taamaalilluni Tasiusap imaata ilaanut pisimavoq. Pisimasut tamatuma kingornatigut Tasiusami eqalussuarsuit merissakut sissami siumorneqartarsimapput. Uumasorsuup sunaasimanersup merissakorisai nalaasisut eqqartoragamikkik eqqoriaallutik oqartarput: Aa, immaqaagut Tasersuarmi qallermi uumasorsuusimagaluartup merissakorsui. Taamaalillugu uumasorsuup taassuma oqaluttuassartai tassunga killilerneqartarput. Soorunami uumasorsuaq taanna Tasiusap qaleraleerunneranut pissutaasimanavianngikkaluarpoq. Tasiusarli qaleraleqaraluaqisoq tamatuma kingornatigut qaleraleerukkiartuaariarluni kingorna qaleraleerutiinnarpoq. Tassalu aallaarissap Tasersua toqqorsivitsinneersoq 1990-imi aallakaatitassiaq Villads Villadsenip allaatigisani atuarpaa.